Durante tinan ida, Sekretáriu Estadu Kooperativa aluga uma komunidade nian ida iha suku Tirilolo, postu administrativu Baucau Vila, hodi utiliza ba edifísiu servisu administrasaun Delegasaun Territoriál SEKOK. Koordenadór Sekretáriu Estadu Kooperativa destakadu munisípiu Baucau, Domingos de Graça da Silva Ximenes, ba STL iha Tirilolo, kuarta ne'e esplika, durante destaka Delegasaun Territoriál SEKOP iha munisípiu Baucau utiliza edifísiu administrasaun munisípiu hodi hala'o servisu. Maibé iha tinan 2024, autoridade munisípiu Baucau hasai husi edifísiu administrasaun, tanba administrasaun autoridade munisípiu Baucau presiza fatin. Durante ne'e, SEKOP la iha edifísiu, entaun SEKOP liuhusi utiliza hela, ka aluga hela edifísiu ba fatin hanesan edifísiu fatin servisu nian. Nune'e Sekretáriu Estadu Kooperativa liuhusi prosesu aprovizionamentu aluga uma komunidade ida iha suku Tirilolo ho folin dolar 500 kada fulan, hodi funsionáriu sira utiliza hala'o servisu. Tomás Reis, STL News.